bonjour et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue dans cette émission de Parole d'artiste, l'émission qui donne la parole aux artistes. Donc aujourd'hui, c'est pas Jean-Claude, aujourd'hui c'est Christelle qui présente. Donc, de temps en temps, ce sera comme ça. Et on est aujourd'hui avec monsieur Ti Naz. Bonjour Christelle, bonjour à tous les auditeurs. Ben, Ti Naz est bien content d'être là parce que quand il vient ici à Kanal Austral, il paraît qu'il est chez lui, hein. Ah oui, complètement, hein. Chez tonton Jean-Claude. Ouais. C'est la maison. C'est la maison, hein. Nou lé à la maison, Christelle. Et il faut dire aussi, hein, ou néna in bèl écharp si ou, hein. Aujourd'hui, ou lé Mister Senior. Ouh là là, Mister Senior de la région de Saint-Benoît. Eh ben, mi vien de laba, moin lété élu Mister Senior. Apparemment, mi sré le plus joli garçon senior de plus de 60 ans à Saint-Benoît. Et bientôt, attention, là, lé régional, il faut devenir départemental bientôt, Christelle. Départemental, hein. Souhaitons que ça se passe bien. Ah ouais, il faut, il faut, hein. Bien sûr. Et il commence tout petit, hein, il commence tout bas, il commence par une région et après, ça va plus haut. Eh ben, bien sûr, bien sûr. Et après, nou souhaitons aussi, hein, k'ou devien Mister Senior de France. Eh ben, é i pèrmé amoin osi de rebondir. Na bientôt l'élection de Miss Réunion. Eh ben, courage, courage, beaucoup de courage à tous les Miss. Gardez, gardez votre foi, parce que vous êtes, il n'est pas facile de passer sur un podium, de défiler, montrer ses qualités, sa beauté, et cetera. Eh ben, bravo tous les Miss. Et tout de suite là, je dis bravo à la Miss qui sera pas élue. Parce que si elle est pas élue, c'est qu'elle avait la valeur déjà de se faire élire. Ah, ça c'est beaucoup, ça, hein. Voilà, Christelle. Ça, c'est une grande philosophie, hein. Eh ben, bien sûr. Oui. Parce que kan la pas Mister Senior, la u in défilé, la u des élections, la u quelque chose. Ah oui, néna les membres du jury. Il faut l'allocution, la façon de se déplacer, et puis après l'applaudimètre, la façon qu'on présente aou. Ben, les gens i aplaudissent, et puis après, ben, néna le, mais le plus important, le plus important, à mon idée là, à l'idée de Ti Naz, c'est, comme dirait De Coubertin, le plus important, c'est de participer, Christelle. C'est de participer. Parce qu'il faut avoir du courage pour affronter les gens, monter sur un podium, montrer ce qu'on sait faire, même un radio crochet, même une interview, peu importe. Il faut se donner à fond. Eh ben, bien sûr. Mais là, l'essentiel, quand je passe à Kanal Austral, je suis déjà gagnant, Christelle. Ah oui. Voilà. Mais oui, ou lé toujours gagnant, de toute façon, hein. Ben, bien sûr. Kan ou vien, à chaque fois k'ou vien isi, ou lé toujours gagnant. Ou koné très bien, hein. Ben, bien sûr. Dès k'ou pas la port, nou di, ah, monsieur Ti Naz la arivé. Eh ben, bien sûr. Ah, et là, en plus, ou la arivé aujourd'hui avec l'écharpe. Franchement, c'est une grande fierté pour nous parce que c'est, enfin, l'une des premières fois, on va dire, k'ou port cette écharpe-là vraiment. Oui. Donc, c'est une grande fierté pour nous. Donc, k'ou vé représenter, en fait, Mais il faut partager. On dit toujours, partager, partager. Fais passer le mot à ton voisin. Ah oui. C'est ce qu'on dit toujours. Il faut, il faut. Voilà. Donc là, aujourd'hui, ou la pa ni ke pou sa, hein. Oui. Ou la ni osi pou prézant anou trois chansons. Oui. Trois nouvelles chansons. Trois chansons. Alors, Ti Naz, c'est quelqu'un, il est pas musicien. Il est guitareur. Il joue avec sa guitare. Il joue avec les paroles. Moi, c'est un guitareur mélodiste. Moi, lé pa in chanteur. Moi, la jamais pris un cours de musique. Vraiment, mi regrèt parce que mi gingn pa lir une partition. Mais mi ékri ce que mi vi. Moin la voyazé il y a pas longtemps. Moin la parti de l'autre côté là-bas, un petit peu en Asie. Et là où c'est que mi lé, mon inspiration i vien. Et puis, moin la fé une petite chanson pour la Thaïlande. C'est comme un paradis, comme à La Réunion, Christelle. Eh oui. Hein, nou lé, Mais pour les gens qui l'ont connu, la Thaïlande, hein, franchement, la Thaïlande, lé vraiment un petit coin de paradis. Et c'est un endroit où néna aussi ce bien-être-là. Néna aussi ce côté bien, enfin, comment ça ? Bah, que tout le monde, en fait, qui vive super bien avec. Oui, absolument. Quand on se retrouve en Thaïlande, on est dans un autre monde. Les gens, comme mi di dan ma chanson, sat ki mont kom sat i désann, i moukat pa pèrsone. C'est le vrai vivre ensemble. Mi konsèy zot tout la, ki rogard la télé de Jean-Claude Coindin et de Christelle, eh ben, allez faire un petit carré en Thaïlande. Ça ferait une leçon de monde, mi diré. Leçon de morale, de vie. Une leçon de monde, parce que l'esprit, la façon de vivre, la façon de se comporter, là-bas, là, écoute, alé, rann azot sur place, écoute mon petit chanson, deux, trois petites paroles que mi di dedans. La Thaïlande, c'est comme un paradis. É sa va voir ke La Réunion, sété se paradi-la. Eh ben, c'est aussi parce qu'il rapproche à nous, à nous. Oui, parce que mais sauf qu'en même temps, là, en ce moment, là, en train d'un petit peu dégrader, hein. Donc, on va dire aussi. Oui, mais voilà, mais Ou koné, Christelle, le monde, là, depuis le Covid, depuis, il faut plus embrasser, et cetera. On a senti, néna in sèrtin délèsman de la famiy é tousa. Mé i fo pa ni lès anvayir anou a tousa. Voyazé, alé a lékstérièr pou voir sak i pas. É mi pé dir azot ke mèm si na dé friksion, mèm si lé pa fasil, et cetera, alon éséyé de voir, Christelle, le koté pozitif de la vi. La, regard, nou lé bien la, sèt aprémidi, nou na la verdure, nou na tout le monde. Il y avait des Mahorais qui étaient là tout à l'heure. Eh oui, oui, oui. Et on a passé un très bon moment. Alors, Richard, fais un petit big up pour les Mahorais qui la fé amoin se ti téné la. Eh ben, bien sûr. La vu, hein, franchement, hein. Ton ti min lé zoli. Oui, oui, il est tellement joli que mi vé pa trop gâcher mon truc, mais bon. Voilà, bien sûr. Nou lé tout frèr, nou lé tout frèr, tout sèr. Voilà. Ah, ouais. En fait, il faut garder ce côté-là. Voilà, ce côté convivial, ce côté partage. Il faut pas oublier que La Réunion, déjà, de base, c'est ce côté partage-là, mais que nou lé antrin de pèrd, justement. Et que là, il faut que nou sava voir un petit peu aussi dans les autres pays. C'est pour ça qu'on a fait aussi cette chanson-là sur la Thaïlande. Sur la Thaïlande, voilà. Parce que la Thaïlande, c'est encore ce côté convivial que nou la u. Voilà, qui manque peut-être un petit peu ici, là. Voilà. Parce que c'est vrai que quand les touristes i vien, bah, les Thaïlandais, zot lé super accueillants, zot lé chaleureux. Avec le sourire. Il manque un petit peu de sourire à La Réunion, marmay. Quand quelqu'un i accueille, zot souri un petit peu, fait le sourire. Bonjour monsieur, bonjour madame. Alors, bonjour, tu es pas personne, hein, donc, s'il vous plaît. Voilà. Néna toujours le bonjour, merci. Voilà. Voilà. Merci, de rien. Au revoir, et nous retrouve. Voilà. Donc, il faut toujours nous garder ce côté-là. Voilà. Alors, nou va regard in ti kou, nou la fé le ti live, la, hein, nou sa fé le ti live in ti instan. Donc, la chanson i apèl La Thaïlande, hein. La Thaïlande, c'est un paradis. Alors, écoute, écoute voir. Écoute voir, mes amis. Ékout ali bien, hein. Surtout, suiv bien les paroles. Ékout sak li di, parske les paroles lé véridiques. Ok. Alé, ben, nou ékout sa, alor. Merci. Zordi, moin la pran lavion, moin la pran lélan pou kit La Rényon. Landroi ke moin la arivé, lé konm in spéktak tout la zourné. Demoun lé pa konm laba, èk zot kapoun kap, zot lé pa la avèk sa. Sak i mont konm sak i désann, i anbèt pa pèrsone. Le vré viv ansanm. La Thaïlande lé pa in péi, sa sé in landroi konm in paradi. Pou manzé, ou a gard dann kayé, sa ti raloutié, sa ti rekoné. La Thaïlande lé pa in péi, sa sé in landroi konm in paradi. Pou manzé, ou a gard dann kayé, sa ti raloutié, sa ti rekoné. Promné konm pou bat karé, ou na sandéo, ou na motobike. Si zamé ou lé tro présé, ou pé komann in bol si laplikasion Thaï. La moné, pa bezoin kas la tèt. Dedan shak kroizé, ou na in gabié. Ou a konpé, banna la marké si in bout papié la valèr zot moné. La Thaïlande lé pa in péi, sa sé in landroi konm in paradi. Pou manzé, ou a gard dann kayé, sa ti raloutié, sa ti rekoné. La Thaïlande lé pa in péi, sa sé in landroi konm in paradi. Pou manzé, ou a gard dann kayé, sa ti raloutié, sa ti rekoné. Fèt dolo, banna apèl sa Songkran. La mizik boum boum, sa défons out kran. Pou promné, mèm kapishoné, ou sera tranpé out vizaz pinté. La Thaïlande, li pa in péi, sa sé in landroi konm in paradi. Pou manzé, ou a gard dann kayé, sa ti ral out zié, sa tou i rekoné. La Thaïlande, li pa in péi, sa sé in landroi konm in paradi. Pou manzé, ou a gard dann kayé, sa ti ral out zié, sa tou i rekoné. La Thaïlande, sé in paradi, konm La Rényon i lé osi. La Thaïlande, sé in paradi, konm La Rényon i lé osi. Valala. Eh ben, nous revoilà. Donc après la Thaïlande, nou revien in ti pé La Rényon. Oui, ouais. Nou revien in ti pé a la réalité des choses. Ou koné, dan la vi, nou tout, ke sa soi ou, Christelle, ke sa soi moin, Tina, ke sa soi vou, la, ki nou regard, néna dé moman, nou la pa fé èksprè ni marsh su le pié de kèlkin, mé i fo sèt siseptibilité ke néna tout de suite accrue, i fo abrézé. Parske moin la pa fé èksprè, bon, kan, ou i rant dan in biro, in anekdot ke lété véridik, ke la ariv amoin. Mi rant dan in biro, in boug i di amoin, alé, tir a droit, rant laba. Mi rant dan in biro, lé pa le bon biro. I fo pa nou lé soi agrésif. É moin la transmi sa an parol de shanson, an mélodi, konm i di, moin la pa fé èksprè. In égzanp, azot bonom. Kan nou na la fèt troizièm az, é in ti pansé, Christelle, si tu me le permets, bien sûr, vas-y, à notre regretté Joël Beg. Eh ben, Joël, là où tu es, repose en paix, mon ami, parce que Tinaz l'a véhiculé un petit peu avec toi. D'ailleurs, le Mister Papy, le Mister ceci, le Mister cela, c'est grâce à Joël Beg ke lété repris maintenant avec Fabrice Tandrayen, ke mi fé in gran salu, épi mi pèrmé osi, si tu me le permets, à mon club Hibiscus de Saint-Benoît, présidé par Isabelle Jacquemart et toutes les personnes, tous les clubs de la troisième jeunesse continuent à perpétuer cette espèce de convivialité ke nou néna, et de dire que, moin la, mi pé dir in parol, Christelle, pé dir kékshoz, moin la pa fé èksprè, mi prézant mes excuses. Arrêtons de tout de suite sauter sur le truc. Vous, bonom, fo arèt sot anlèr, ouais. Et comme vous, madame, lé déza arivé à la gare de Saint-Denis, toilèt bonom lé fèrmé ousa dan toilèt madam, toilèt fanm lé fèrmé ousa dan toilèt bonom. Alor, moin, la ariv amoin. Moin lété o Troi Kios. Moin la rant dan toilèt fanm, mon Dieu Seigneur, Marie, ma bonne Vierge. Mé kosa k'ou la pou fé ? Pardon, madam. Mi souèt pa k'in zour konm moin, ou nora lanvi de pisé. Moin la pa fé èksprè. Mé i ariv, i ariv bien souvan. Sof ke pèrsone i voi pa. Néna in ti shanson, i di sa. Moin la pa fé èksprè si moin la rogard aou in ti pé de travèr, lé pa ou ke moin la rogardé, sé laba, parske moin lété in ti pé de mauvaise humeur, et cetera. Donc, voilà la petite chanson, l'histoire. D'ailleurs, les chansons que Tinaz i fé, un petit peu autobiographique, comme tout le monde, hein. Néna in ti pé de part de vérité dedan. Moin la pa fé èksprè. Sé dé shoz ke la ariv aou, sa, hein ? Ékout bien sa, oui, bien sûr, Christelle. É va ariv aou demin. La fine ariv amoin dé troi foi osi, oui. Va ariv aou, kamarad Kanal Austral ki rogard anou la. Va pétèt ariv aou demin. De tronpé de biro. Ékout ti parol, Tina. Épi d'ayèr, la mi fé in ti clin d'œil à Monsieur Jean-Paul Volnay, okilé mon savat. Moin la pé rod aou partou. Ce côté humoristique. D'ailleurs, à La Réunion, il y a plein le côté humoristique là, qu'il faut ni ramèt anlèr. Thierry Jardinot, tout le monde qui fait des phrases, i apèl sa des phrases, des petites paroles pour faire rire demoun. Mais c'est des phrases véridiques. Mé kan i fé rir demoun la, lé filozofik quelque part. Il faut bien réfléchir. Alors, moin la pa fé èksprè, Christelle. Oui. Ni ékout le ti morso. Ni ékout le ti morso, ma pa fé èksprè, hein. Ben voilà. Ben, moin osi, ma pa fé èksprè. Ben, nou ékout sa, alor. San fèr èksprè, mon regar la poz si li. Tout suit, li la maté, li li la rod tout toshé. Pardon, mésyé, moin la pa fé èksprè. Si mon zié la poz si ou, sé pa pou sa ke mi èm pa ou. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon sa va dézénéré. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon va dézénéré. San fèr èksprè, moin la rant dan toilèt fanm. Madam la kriyé, mé oté, mé kosa ke ou la pou fé ? Pardon, bonzour, moin la pa fé èksprè. Mi souèt pa k'in zour ou nora in bon lanvi d'pisé. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon sa va mal alé. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon sa va mal alé. San fèr èksprè, moin la tronp létaz mon fanm. Kan moin la mèt la klé, té vé pa tourné. In boug la débarké, lété zone konm in sitron. Si ou la pé rod mon fanm, fodra voir sa avèk le patron. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon sa va mal alé. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon sa va mal alé. San fèr èksprè, moin la rouv la port in biro. Madam lété asiz avèk in bonom trinn fé béko. Pardon, pardon, moin la pa fé èksprè. Le vizil a lantré la di amoin, tir a droit, sé le bon biro. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon sa va dézénéré. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon va dézénéré. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon va dézénéré. Mi èm pa batay, mi préfèr èspliké. Rant pa tro dan détay, sinon va dézénéré. Voilà la. Et ben, nous revoilà. Donc, après le deuxième live de Mister Senior de la région Est, oui, et le prochain Mister Senior de La Réunion, je suppose. Oui, oui, il sera. Nous espère, hein. Oui, bien sûr. Nous espère très fort, hein. De toute façon, le jour k'i fé l'élection, là, nou sera là, tout pou. Voilà. Voilà, nou va voter. Si le cœur y est, la victoire est là. La victoire, elle est déjà là. La victoire, elle est déjà là dans le cœur, mais c'est vrai que, ben, la victoire sur place, c'est pas pareil, hein. Donc, là, ou sa prézant anou une autre chanson. Oui. Une autre chanson qui a une autre histoire. Parce qu'en fait, à chaque fois qu'on parle, oui, qu'on chante quelque chose, il y a une histoire, en fait, derrière. Voilà. Tinaz, Tinaz, i rakont la vi. Papang, Papang, i vé tout dir. Papang, sé le sinbol de La Réunion, in pé konm la kolonb, lé pou mésyé Camille Sud, ke mi salu, pi Radio Freedom, parske atansion, Tinaz ke devan zot, in pé i apèl sa Tinaz Freedom, Tinaz Kanal Austral. Tan myé, tan myé. Mi èm Freedom, mi èm Kanal Austral. Et il a pas de différence, hein. Il a pas de préférence non plus. Voilà, voilà, oui, y a pas de préférence. Y a pas de jalousie. É sé tout sa. Sé ke ni pèrd, ni antann pi Papang, i a l'habitat in pé inklizif ki sava partou la. I a le dézanboizman, i anlèv bann pié d'boi é tout sa. Alor, ni antann pi Papang, ni oi pi Vavang dézéspéré, kréol la pou pèrd la bann. Tinaz la fé in ti shanson la desi, pou rakont in ti pé sak i pas. I fo pa ke ni pèrd la bann, i fo pa ke ni oubli ke navé la Varang devan la kaz demoun. Fo pa nou oubli ousa nou sort, sirtou. Ke nou té apèl le Guet-Ali. Guet-Ali, sé in ti sistèm ki té pèrmé de oir lé jan kan té ariv. Ki mèt sa dan lang, dan la kour, la. Salazie, bin voilà. Voilà, ouais. É tout sa, lavé, é nou la antrinn pèrd tout sa, donk, moin la fé Papang. É la, mi, in ti koukou a mon ami Papang ki abit du koté de Saint-Leu, peu importe laba. É bonjour à lui, bonjour à tous les amis de Freedom. Mi pèrmé amoin de pasé in ti bonjour à madame Nadine Nabeneza, qui était avec nous cet après-midi, là. Nou la pas in bo moman, sak i vé dir, dan la politik, néna tout demoun ki vien isi, la, Kanal Austral, kan ou ariv isi, ou rankont demoun ke ou la zamé vi dan out vi. É la, la, ou oubli. Moin la vi Dimisil, ke mi sali, ke lé la. Lé Mahorèz ki lété la, la fé aprann amoin koman i manz zot manzé. É la, ou oubli tout bann prinsip la, in, parske an fèt, la, ou adapt aou, an fèt, tout sak lé. É bin, bien sir. Sé égzaktoman sa isi. Néna lot mésyé la, ke la poin mezir pou son t-shirt la. Koman i apèl ankor, li ? Milien. Ah bon. Milien, alor. Ou fé in gro koukou la, in. Ah bon, bin, ah bon. Ou la domann amoin in t-shirt, moin la parti an Thaïlande, moin la parti rodé. Moin la fé sa su komann. Vien trap ali atèr la, in. Li lé la, li lé la, bouz pa. Li lé la. Li lé la, li lé la. Li va vnir talèr. É bin voilà, donk le morso Papang, sé pou rapèl anou in ti pé ke lé shoz sont pas oubliées, mais sont obligées d'être usées par le temps. Mi antann pi papang, mi oi pi vavang. É bin donk, Christelle, moin lé trè, trè kontan d'èt resu isi. In bonjour à ma Kafrine Velours, ke sé ma dezièm mezir ki suiv amoin partou. Oh là là. Bien sûr. Èl lé dous konm la velours. Èl lé, ouais, mais bien sûr. Elle est la créatrice de Rôti Sardine. Tu étais encore petite, toi, quand on était venu ici en 2012, avec tous les autres, Ça faisait très longtemps, ouais, ouais. Jean-Claude, et cetera. Eh ben voilà, ben, Papang, c'est pour vous. Écoutez, pareil. Et puis Tinaz, i fé des chansons. In zour, néna in boug la di amoin, « Tinaz, poukoi ou fé pa in CD ? » Mi fé pa in CD, moin. Parske mi fé la mizik de partaz. Mi fé pa la mizik d'arjan. Mi vé pa gingn larzan, moin. Mi préfèr zot i trouv amoin, i di amoin, « Mésyé Tinaz, moin la antann aou su Kanal Austral, a koté de Christelle, a koté de Jean-Claude Coindin, a koté de Abon. » Oui. É a koté, in ti pansé, bien sir, à mon ami ki fé gitar solo isi, la. Mon ami ki zoué gitar isi, gitar ritmik, la. Mésyé Christian. Christian. Voilà. Christian Malo. Parske li lé malad, bin, Malo, bin, bon kouraz à toi. Un petit bonjour à Richard. Richard. Richard, la teknik, Jean-Claude, et puis vous-même. Et puis, Bassin Labou. Il y a pas labou ici, hein. Labou, c'est Bassin le Bonheur. Alors, venez ici nous rencontrer. Vien, vien noyé dan la bou, pa grav. Kan la pli i tonm, par kont, oui, hein. Christelle, merci à toi. Ah ouais, de rien, hein. Merci Jean-Claude. Et puis, allons écoute Papang, s'il vous plaît. Alé, nou ékout sa, Papang. Merci. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. Kréol, i rométra pi la varang. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. In zour kréol, i rométra pi la varang. Mi rapèl ankor, nou té sharoy dolo. Tout lé kou d'kogn, nou té gingn pou sov le so. Mi rapèl ankor, nou té sa shanjman d'èr. Ti pé lintérésan, tèlman nou lété fièr. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. Nou dézéspéré, kréol la pou pèrd la bann. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. In zour kréol, i konétra pi la varang. Mi rapèl ankor, nou té sa rod shevrèt. Tèlman lavé, té trouv sa dan kivèt. Mi rapèl ankor, nou té zoué la marèl. Ti pé pilé dan la kour défin Marcel. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. Dézéspéré, kréol la pé pèrd la bann. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. In zour kréol, i konétra pi la varang. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. Dézéspéré, kréol la pou pèrd la bann. Mi antann pi papang, é mi oi pi vavang. In zour kréol, i konétra pi la varang. Mi rapèl ankor, nou té sa zoué batiak. Ti pé la posh gonflé, mèt dan nout sak. Mi rapèl ankor, nou té sa shanjman d'èr. Ti pé lintérésan, tèlman nou lété fièr. Mi mi antann pi papa, é mi oi pi vavan. Dézéspéré, kréol la pou pèrd la bann. Mi antann pi papa, é mi oi pi vavan. In zour kréol, i konétra pi la varan. Mi antann pi papa, é mi oi pi vavan. Dézéspéré, kréol la pou pèrd la bann. Mi antann pi papa, é mi oi pi vavan. In zour kréol, i konétra pi la varan. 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 Voilà la. Alors, après toutes ces chansons-là, zot la bien vu que Monsieur Ti Naz, en fait, li pran le tan, li ékri ses chansons, et li ékri ces chansons-là avec le cœur et en fonction justement de ses anecdotes, on va dire. Donc, c'est tout ce qui se passe dans notre vie, hein. Donc, ou rakont anou tout listoir, hein. Ben, in ti pé rakonté la vi, puisque ni pé pa fèr otroman, épi ni profit pou dir, voilà une petite radio. Une petite radio privée, monsieur Jean-Claude Coindin. Lé pa finansé par pèrsone, sa. Sé in radio, papa, momon. Ében, rèspèk ali, s'il vous plaît. Monsieur Jean-Claude Coindin, mèrsi. Mèrsi, Christelle. Mais de rien. Et puis vous, tous les auditeurs. Et si zot la bezoin osi, anvoy in ti pé larzan pou nou, parske nou la bezoin. Eh ben, bien sûr, pourquoi pas, pourquoi pas, il faut envoyer. Allez, fé in ti sponsor, nou la bezoin osi. Viendez, viendez. Viendez ici, vous allez être bien reçus. Ouais. É mi fé in gro bizou a mon kafrine velours. Allez, la kafrine velours, la, lé bien dou é tout, la, hein. Et puis à toi, Christelle. Merci beaucoup. Au prochain épisode. Merci beaucoup. É atann in ti mo, mi di. Kan mi di voilà la, à toutes mes dernières chansons, mi tèrmine par voilà la. Sé parske sé pou donn le final. Moin té zoué dan lorkès de bal, moin. É kan i té tèrmine la, le morso Madina i fé padalimp. Épi in ti omaz osi a Madame Aude Palan-Vergoz, ki fini touzour sé fraz par voilà. Alors, le voilà la de Ti Naz, sé in konbiné de la fin des morceaux et de Madame Aude Palan-Vergoz, que je salue. Konmsa, ou koné ke lé fini konmsa. Voilà. Merci Freedom. Merci Kanal Austral. Merci à tout le monde ke lé la. Un gros bisou à ma kafrine velours. Oubli pa le kafrine velours, hein. Merci. Ben, merci beaucoup. Ben, c'était l'émission Parole d'artiste aujourd'hui, donc avec Christelle et Monsieur Ti Naz, donc le Mister Senior de la région Est. Et puis, ben, nous nous retrouvons la semaine prochaine, comme chaque semaine, sur Kanal Austral. Voilà la.